gone. Dem don meet up four die people dem na for that side so for some bush for inside Bamenda. Tori wey e enter for we ear for that palava na say the people dem be wan run comot for village for seka say dem be dey fear wetin wey e for happen for weekend wey e just pass. Die body dem, dem meet up am wey dem be don already start smell. This afternoon too, we go talk so so talk palava. We go take wuna go for Mbanga, na for road village wey e dey for corner road as wey e go for Kumba. This one na after wey fire e be waka enter so for inside that village so, country people dem. So so for tori for this afternoon, we go surely land for that side so for Simbok, na for Yaoundé side, for talk this palava rock wey e don cut sotey e dey cut people their heart. All this tori dem so plus other one, we go talk am this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? No matter how wey mami e bobi e dey plenty for inside, pikin e must to so so suck am. I say no matter how wey mami e bobi e plenty for inside, pikin e must to so so suck am. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. This afternoon, inside Douala we go start, we go turn back na for so so talk and for meet up or for show of big people dem inside Douala say wahala e dey for some side dem. Make we take wuna go for so so for this small pikin River Wouri wey e dey for Block 7 for Beseke 2, na for Douala 4 we dey talk am so, for seka say water e no get road for waka. Water e don be now so e dey enter na for inside people their house. People dem sef sef dem get for wear na big big boot dem for inside their house, for seka say water e don lost sense. E dey enter for inside people their house, wet people their thing dem. So e be na chapter say wetin? Company come fix road, e no open gutter, and even place sef wey water e be get for dey pass. E make am now so wey people dem for that side for Block 7 for Beseke, for inside Bonaberi, Douala 4, dem dey hear bad. Dem must to turn turn so for inside water. When you wan comot for outside your house, you must waka. Mami sef sef be enter na for inside water so, only for yi for come tanap for on top stone. Na for inside town these people dem dey. Na for seka say wetin? Road wey water be get for pass, road e don lock. Yes, the road e don lock. Way no dey wey the water e get for pass. So all water dem wey e comot for up land for down, e dey so so remain for ground. No man e no dey fit for waka inside this Block 7 so for Beseke. And na people dem this wey dem dey share boundary with army rescue people dem wey dem dey for that side for Bonaberi. For seka this water so, all man e dey check yi sense before e waka. Dem dey talk say when development e come, na better thing, but when development e come, e dey only come make people dem hear bad. Na for there wey question dem go ask am. Mami wey e dey shidon for inside that quarter, e get talk for talk. Satom don kill we so. We don dey for the quartier so, we don stay for there. We never ever see witness this kind of water wey e dey for this quartier for the year. Na Satom don kill we because dem don make the road, dem come, dem no open we gutter. We dey suffer for here. Even way wey I fit cook chop for pikin give pikin no dey. My man dey for there don fall sick. When na only the water, e don carry the water, carry am, carry am. Na him that don fall sick, papa. Way no dey we. Place wey I fit even stand sef, I wash even clothes dem. Every morning time, I don turn na bricklayer for begin go buy cement, come lock hole dem dey, papa. We dey suffer for this quartier, papa. Make government too look for our suffer wey we dey suffer for here. My man dey for house wey e no dey, because don only carry the water, carry am, carry am, carry am. E don sick, e dey for bed dey. Pikin dem dey house, no way no dey we. We dey suffer. Look outside wey na water. Place for put food no dey. Kitchen na water. Backside na water. Commandant wey be come for here, na yi don say go flop, that commandant wey don go so, e say go flop the place, then open we gutter. Come reach today, e don go yi retirement. E no wan open we that gutter, papa. Na yi wey we dey suffer so, but we dey beg government, Papa God, make e try way wey e fit open we the gutter for here. Make we pikin dem, we fit live like other people dey outside dey live their own house. We dey sleep na inside water, bed na water, all place na water. Papa, I no even know wetin I fit even talk. Na corner for that side so for Block 7 for Beseke, plenty people dem sef sef, dem don run their house. Yes, dem don talk say better make the water e continue for enter for their house, make the water lookot the house for dem. So plenty people dem, dem don abandon house dem for sika say water e don run enter. Make we enter for this one for talk this other palava. I say the water e don drive people dem comot am for house. Some people dem dey dey wey dem don talk say better dem left the water e remain for inside the house. Yes, as wey water e never find e road for go, na inside people their house. Na people dem that, dem don run comot their house. This one e own e wowo. I say the water for here e wowo, for sika say the water sef sef e don make the people dem dey shidon for the house, all dem don run comot. Even for this one na the same way wey e no for fit be for the people dem for shidon for inside house. Inside town for that side so for Bonaberi, dem dey di so so suffer just for sika say wetin? Road e no dey for water for pass. So population for that side for Block 7 for Beseke, na the thing this wey dem dey see am. The water e don tanap tanap enter enter for inside people their house, sotey people dem don last talk say wetin? Na the place wey dem get for open am, wey dem no open am, wey water e no get way for pass. Yes, na the place this. So if dem for open the place, the people dem no for ever get problem. But as wey dem lock that place, na for there wey trouble come. So all kind letter wey dem don write am, all kind of letter dem, dem don write am for big big people dem, company wey be dey fix road wey block water. All big big people dem sef sef, dem don so so dey talk say dem never so so hear. So we dey talk for Ntone Ntone, I sabi say e dey look tori just now, and even sorry heart mayor for that side so for Douala 4, Oga Kum Frederick, your people dem dey hear bad. Try for check as wey you go check sense, you go help dem open road so that water go pass. Papa, you too tell we your own problem. Since 2016 wey Satom start the work, dem come, all house dem we broke am for corner there. Outgoing commandant wey be be for here, for Sapele here, wey na our neighbor, e go take the ground, come block we gutter wey we be get, we gutter wey dey flow. We no get problem. E tell we say for the outgoing commandant, e talk for the former chef de bloc wey don die say yi after that e go open the gutter. After wey e don finish, the people dey carry their engine dem go dem. Satom too, dem don work their road. See how the work come end for here. Na we this we dey for here. If you look for here, I don write for commune, I write for DO, I write, sef Chief Tanko don help for write. We don write all place. Na we this wey we dey inside water, all we pikin dem, even pikin for 1.5 year, e must wear boot. This thing don pass me because So na so this palava e dey happen for Beseke. We dey so so talk na big people dem say make dem try for see wetin wey dem fit do. Another tori for this afternoon, we go enter for chapter for Northwest Southwest. Na village that wey dem dey call am say Banga. Yes, Banga dey na for corner road when you dey go for Kumba. Fire e don burn all sides. Business place wey e be ever shidon for front, all thing e don burn. This one na after wey fight e be happen with the Kamamburu peoples and the other boy dem. So after the fight e finish pass, na fire e burn Banga. So place wey dem be dey ever make business, no nothing e no dey happen again. All man e don run. I say all man e don run comot for village for sika say fire e don burn one side so for inside that village for Banga. No one man e no dey again for Banga. All man e heart e dey cut. All person e don run enter na for different side. Na so so this chapter for Northwest Southwest, village for Banga too, e don turn na kwakwa. Yes, kwakwa and other small small village dem wey dem don burn am. And sabi say just now around 50 or 50 villages dem, yes, around 50 villages dem dey wey dem sef sef dem dey suffer for sika this palava burning for inside palava for Northwest and Southwest. For that side for Bamenda, na some wonderful thing. Four peoples wey dey comot say dem dey run for sika say dem dey fear say fight e fit happen for Bamenda for weekend wey e just pass. Dem say dem dey wan run go village. Dem no last reach village. Dem don go meet up their die body today. Yes, na die body dem go meet up am. Na dem that for Bamenda side. Dem say dem be wan run for sika say wetin? For sika say dem be dey fear fight, but dem go last meet up na die body dem for that side so for Bamenda. And you get the name dem na wetin? We get Ndaka Godwill, we get Ernesto, we get Randy, and we get another one dem dey call yi say Niba. All dem so, dem be dey na on top bike. We be get two okada people dem and two other people dem, dem be stand up for on top the bike dem. After dem run, dem no reach village. Dem call village, dem say dem never see dem. Na yi wey dem wan see photo na for Facebook, say dem don see some people dem wey dem don die. When dem wan come now so, dem come meet up na all dem four wey dem don die. So no man e no sabi wetin wey happen with the four young boy dem. Sotey people dem don dey cover their nose. Na for tell we say e be don already start smell the time wey dem come see dem. E mean say na thing wey happen since last week. Dem be wan run village for 20 May, but all that time so, sotey 20 May pass, na today so wey dem don turn turn sotey na Facebook e make family people dem for sabi say e dey so, their brother dem, dem don die. And as wey dem wan go meet up am, wey true true na dem four one time, four big man pikin dem wey dem don die so for that side so for Bamenda, for seka this palava wey dey so so run run for fear for inside people their heart. We be talk with yi brother, sister for Tebi, Ndaka Godwin Nji. E tell we wetin wey e happen. For Bamenda with this my brother, all dem four dem, we and dem we stay for Bamenda. Dem comot on Thursday say as road no dey pass for through Bafut for say e go for through Moundou. So dem comot, dem say make dem take this side for, we no even know if dem don go reach or not. Last corner for the next day, ask am say dem don come reach, dem say dem never see dem. Na from there we start find out, we find out, we find out for there 2, 3 days, about 4 days wey na today now so before dem dey send me picture now for Facebook now say dey so dem don kill some four guys dem for this side, unidentified. So dem dey for this side. Na we come say make we come check am before we wan come see am now. Yes, na sister for Godwill wey e too dey among that four boy dem wey dem meet up their die body dem for Bamenda for some bush. But now we be try for wan ask this sister say wetin all the four boy dem dey be dey do. E try for tell we wetin the boy dem dey be dey do. Make we hear yi again. Dem dey for town. The other one, my brother sef sef wey follow me for back, e be na builder. Then the other one wey na yi neighbor for side down na still builder. Then the other two dem na okada people. No, dem never join that group. Dem join that kind group wey dem dey first comot for outside for that kind thing. But dem be enter comot say dem wan go na for village. As the trouble be happen, dem dey run na say make dem instead comot dem for go for village so that make dem comot for that Thursday so that Friday make dem dey there for village. For that Friday so that make dem dey there for village so that make Sunday 20 May no meet up dem. Yes, so na thing that wey happen with that people dem for that side. We wan say big thank you for Jeannie Edmond and Bush Stella wey dey quick quick send we that tori for that side so for Bamenda this afternoon. Now so for side for Buea, sabi say inside this palava wey dey, big big prayer don happen. And this prayer or thing wey happen for Buea sef yesterday, yes, for Buea side dem, country people dem for that side. Yesterday for Buea, e be dey na some kind thing. I say some wonderful wonderment wey pass for Buea, wey some two boy dey enter for on top okada. One boy e comot, e go meet up policeman wey e dey look out place wey dem dey transfer money for that side for Molyko. Na so the boy comot, e go say e dey go fight with the policeman. One time, dem call police people dem, all dem sef sef dem run come. But before dem wan come, that boy dem sef sef dem be don already enter for on top bike, enter for Sosongo. So the other police people dem, dem come for come help their kombi. Dem come wey e dey so that boy dem, dem be don already run. Sotey now, no man e never fit for sabi whether na thief boy dem or na the boy dem wey dem dey talk say dem dey wan bring confusion. You see that police motor now? All dem dey comot for outside, dem go for place wey dem dey transfer money for inside Molyko, wey that boy dem wey dem be come for come seize gun for policeman, dem be don already enter for okada, run enter Sosongo. So after dem comot, all the police people dem all dey enter back inside their motor. Na we far away eye e be dey try for see all the thing wey be dey pass for that side so for Molyko, for just wey e wan enter for Buea. Na for there wey all the thing happen. Na for there wey that company wey dey look out motor e dey, money e dey there. One time, police people dem sef sef dey try for run for see whether dem fit catch that boy dem. But sotey now, we never fit for talk wetin wey e happen for that side. So so for inside Buea, for inside this palava time, the time wey all man e dey cry for that side so for inside Catholic University sef sef, Prayer e be dey with some of the people dem wey dem don run different different place dem. Yes, dem don run different different place dem only for dem for come hide for inside Buea. Sabi say village dem like Kwakwa, the one dem like Banga and other small small place dem, dem get some their small small problem dem. For seka that one, plenty, I say plenty of the people dem, dem don pass, and for seka that one, dem don run enter for Buea. So dem be join dem all for say make dem see as wey prayer e fit pass for that side. So for Buea we go. Yes, na dem that. E be dey na time for bi bareka, country people dem, na big prayer people dem wey dem call all people dem. Most of the people dem wey dem dey dey na people dem wey dem don run comot for different different village dem wey fight e don dey happen for dey. Some one, for seka say their heart e dey cut, all dem dem come meet up for inside that side so for Catholic University. Big big prayer be happen for 3 days before Pentecost sef sef e be happen. Na for say wetin? Make dem continue for prayer, say make Papa God e try for see as wey country e go happen straight. And some of the people dem, as wey I talk, na one dem wey dem don run comot for different place dem. And na the Beraka Ministry sef sef for inside Catholic University side, e gather people dem for Buea and other one dem. Na some of dem that wey dem be comot for seka war for different village dem, wey dem be try for dey give dem small small chop so for that side so for Buea. E be dey na small day for prayer for Papa God and for helep people dem wey dem don run for different different place dem for seka this problem wey e dey happen for that side so for Northwest and Southwest. We be talk with one person, one of the woman dem wey e dey so, e too e run comot na for some one village. Make e tell we talk. Sister wey I be come run come dey to their house, Priscilla, na yi try for educate me say make I come here, at least make I come crusade, from crusade dem dey assist those of us who be displaced. I go talk say at least I be very grateful. I thank the organizer and may God bless them. May God give them more power to assist people like us. How I take for come Buea na say a nearby village wey dem dey call am Baba, close to Mbonge wey I dey. Attack be dey dey Friday night, wey before the morning, about 11 people be sleep die body. So from there we see am say we are no more safe again around the place. So na why that I say no, make I better. Yes, and the person wey be dey for before this strong prayer and for helep some of the people dem wey dey so dem don run comot for different place come hide for Buea for seka this palava na Reverend Father George Nkeze. E be president for CUIB. Make we hear yi talk. The Catholic Beraka Ministry na ministry wey e dey for inside Catholic University wey e dey help for train entrepreneurs with some spiritual value. And one of the things wey we dey talk am na say prayer be important. When man no fit see answer, when people dem don lost hope, when people no see any good future, we check say the only thing we need for do now for Cameroon na for go down on our knees or we raise up we hands for God wey dey for heaven for send yi power for change we country and for bring peace for country. Na the reason why during this Pentecost, we be put these 3 days for prayer. 3 days of prayer because we know say something no pass God. Nothing no pass God. And we for the Catholic Beraka Ministry and the Catholic University Institute, the whole Catholic University, we join for strong prayer, for pray say make this thing wey dey happen for Cameroon make e no continue. Say make peace come back. And we also pray for this pikin dem wey dem no get house again, dem dey for bush. Some one wey dey for town now, wey dem no even get place for stay, dem no even get chop for chop. We pray say make God too, e look at dem too, make e hear their cry. Make e open dem new doors. Make e touch the heart for plenty Cameroonian dem so that dem go get sorry heart and support dem. Na the reason why we be do these 3 days of prayer, because we know say even if thing dey bad how, nothing e no pass God. The Catholic Beraka Ministry. Reverend Father George Nkeze wey be dey prayer with people dem wey dem don run for different village dem for seka this palava for Northwest and Southwest. Make we take wuna now so we talk chapter for Lake Awing. Wuna sabi say some pomporompom e be pass say Lake Awing e be don gas some gas wey be dey smell plenty. So as wey dem talk say Lake Awing e gas some wowo gas, Oga DO Vian Melaka for that side so for Santa, e sef sef e talk say make e go with e own krokro eye, e go see am whether true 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 gas wey Lake Awing e gas na gas wey e fit kill man. So yi sef sef e go for Lake Awing, e go see am in the proper. Sabi say normal normal, some people dem say dem no dey drink lake water, but this one e go carry lake water for drink am, for taste am for yi belle, for see am whether true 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 this lake e gas, e be be na one wey e dey smell. E drink am, no nothing no happen with yi. Even army man sef sef wey be follow yi sef too, e touch the water for see whether e fit burn yi hand. E mean say that gas wey dem talk say lake e be gas, last last e be be na big big pomporompom. So dem don warn say make people dem no dey make pomporompom for side wey tori e no even dey. So Lake Awing e dey kampe, water e dey tanap and water e shine, no nothing e no dey pass for that side so for Lake Awing. Some pa for inside that side e be talk for Mbu Stella yi microphone. Make we hear yi. My friend dem call me, tell me say this one, make I take oil, cover. As I say, na wetin don happen? Dem say Lake Awing. I begin talk say Lake Awing don do na wetin. I remember wetin wey be happen for Lake Awing before the thing. If so, that thing wey happen, because that thing, that time I dey work for PWD. I go for Lake Awing, I see wetin be happen for there. When I be hear the one, but I no take eye see am o. I just see that say this so better. But the thing sef, that oil na that so for people think na only say since dem be start to shout say oil, oil, but look say if na true true na that thing with that lake, that oil no fit protect am. So dem be just be like for me na. Yes, Repe for that side so for Awing, e be dey complain with that tori for Lake Awing. Make we talk now palava for exam, country people dem. For that side so for Loum, wuna sabi say exam e dey happen too just like any other place. Probatoire people dem, technical exam people dem, dem start write exam and sabi say Loum and Tombel dem dey na kombi. Yes, Loum and Tombel dem dey na kombi. And for seka wetin wey e dey happen for that side for Tombel, thing wey e dey happen for under Kupe Manenguba. For seka that one, pikin dem wey dem be dey write exam for Loum yesterday, wey dem start for write the technical exam for Loum, dem be join with their kombi dem wey dem dey write, wey dem comot for that side for Kupe Manenguba, for Bangem and Tombel. And for seka security palava, dem no be gree we for show side wey e dey so the pikin dem dey write. But sabi say for seka this palava wey dey happen since for Northwest and Southwest, na for seka why that wey dem bring all pikin dem for say make dem shidon na for Loum side for write. And sabi say oga big man sef sef, delegate for college book for inside Littoral, yi sef sef e be go for that side for Loum yesterday. Yes, yi sef sef be go for that side for Loum yesterday for go check as wey this exam for pikin dem, bac technique as wey dem dey call am, e start. Na the big man sef sef, e turn turn for one house to another one for see as wey this exam e pass. According to the head woman wey e dey look out this exam for that side so for inside Loum, e tell we say 138 people dem, dem be come for number one day. Na one person e be miss. Exam e dey continue today, and sabi say population dem want pikin dem for Loum or for Tombel and Bangem, dem dey write that one for inside Loum. We go take wuna now so go for Yaoundé. For Yaoundé side, na the thing wey dey cut all man yi heart. But people dem for Simbock, dem no see am like anything. Yes, people dem for Simbock, dem no see am like anything. Na this palava for rock wey we don dey tell wuna say some rock e dey for Yaoundé. When we dey waka, we dey waka, you see that place wey bush dey no, like small efasa moto, you dey see am no? That small efasa moto so, I no talk na efasa moto for Buea, na small pikin. See how wey the thing don tear. You don see am no? See, na the thing that, na the rock that. And for down that rock, when you see am for distance, you feel say na any kind of thing. But we say make we waka see, na im this. You see how wey the thing don tear? E don tear also. You dey see am no? E don tear, e don open, e don open, don open. But for ground, under the place wey the thing don open, population don build house. People dem don shidon, house dem dey dey sok sok. Wey e mean say if the thing e cut, na so so road dey for climb for go for the place, eh? For climb for go there, e no easy. Na around 15 minutes waka. But we don waka sotey we reach under the place wey the thing e tear. Na im that, na the rock that, na the place that for up. You dey see am no? Small efasa moto. See population wey dem dey stay for there. And no be na only the one house e dey there. Plenty other people dem sef sef, dem dey stay for corner. Oga Minister sef sef for Territorial Administration, Grand Atango, e be don go for the place for number 8 day for inside the moon. But population talk say na for seka say dem don dey over cut cut stick dem for that place. Na why that wey the thing e don open. Say so so for that place, dem dey get water. So so for that place dem dey go catch beef dem. So this one for dem, dem for make am like place wey stranger dem wey dem comot for outside dem go come see am. Say that one e no dey cut their heart anyhow, but dem dey so so continue for work their work, their farm o. Dem dey make their farm for dey, dem dey catch their beef dem, dem dey do their thing dem. Wey people dem, their heart dey cut, dem don talk say na normal thing. Last story for this afternoon na for that side so for Limbe, country people dem, for talk this palava 20 May wey be pass. Sabi say for inside Limbe sef sef, e be dey na special one. Sabi say this palava for Country Sunday, e be really worry people dem for Limbe side, even as wey grandstand for that side for Manga Williams Avenue, e be dey open. Kamamburu people dem be dey for all side. I say for all side wey you fit check am for your head for Manga Williams Avenue, na so dem be dey dey plenty plenty. Only for say any man wey wan make any kind of thing, chakachum, pum, all dem catch am. You understand? Kamamburu people dem, na dem dey start make march, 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 march. You see am, no? Dem be dey march, and as wey dem dey march, some one dem dey, dem be tanap for outside. Dem dey only spy any man wey e wan come cause confusion for that side. And dem talk too say, according to our eye and ear for that side, our eye and ear and mop for that side for Limbe, Davidson Maimu, e say plenty primary school dem, dem no come as wey dem dey use for come for any other big day wey dey pass. You sabi say national day, most of the time dem dey talk say na big people dem, but primary school dem sef sef dem no be dey dem plenty. Place wey primary school pikin dem no be dey, e be dey na time for teacher dem sef sef for flop that place. E be dey na small teacher A, A teacher. You dey see am, no? Like this one, e be dey na A teacher A. So plenty of the primary school dem, dem no be come as wey dem dey ever come some other day dem. Party dem sef sef, dem be make march, march, march. UPC, wuna don see am. SDS sef sef na dem that. Even National Alliance or wetin wetin, Progress, all dem. CP, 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 all dem pass. Then even medal, yes, Oga Bambod Maxime, congratulate. Na you that sef sef that wey you too dey give medal for correct work wey you don dey do am. Yes, Bambod Maxime sef sef, e get e own small medal for the correct work wey e don dey help. So congratulate for you, Oga Bambod Maxime, for the correct musanga wey dem give for that side. Tori don finish for this afternoon. We get some announce dem wey we wan make am before we comot. Make we take wuna enter straight for inside the announce wey we get am for our before. We get two announce dem wey we get am this afternoon before we comot for outside. Yamsi Lobo, we take Yamsi Lobo, country people dem. Yes, na the pikin that. This pikin, e get na only 11 years, and dem say the pikin, e comot for their house for Sunday, number 6 day for inside this moon around 3 o'clock. And since that time, e never turn back for their house wey e dey for PK 11, for place wey dem call am say Marie Claire. Dem say na pikin for sixième, e mean say na Form 1 for school wey e dey go dey for inside Douala here. Pikin, e dey talk fine for French. And dem say time wey e be comot for house, e be wear na some short trousers wey e get blue colour and some yellow clothes with e small sandals wey e get green colour. So Oga Mbange Blaise, e dey beg any person wey e see this pikin, say make e call this tiny tiny number dem, 698 968 250, 675 031 673, or e bring yi for Equinoxe Tori House wey e dey for this side so for Bonakouamouang with big big dash wey e dey wait am. Monsieur Mbange Blaise annonce la disparition de son fils, le nommé Nyamsi Lombo Nodal, âgé de 11 ans. Il aurait refusé du domicile familial le dimanche 6 mai 2018 aux environs de 15 heures. Et depuis lors, il ne s'est pas retourné au domicile familial sis à PK 11 au lieu-dit Marie-Claire. Il est élève en classe de sixième dans un établissement de la place, donc il s'exprime très bien en langue française. Lors de sa disparition, il était vêtu d'une short bleue et d'une tricot jaune avec des sandales vertes. Monsieur Mbange Blaise prie toute personne qui le reconnaît ou l'héberge de bien vouloir le contacter au numéro suivant, 698 968 250, 675 031 673, ou se rapprocher de la radio Equinoxe sise à Bonakouamouang contre une forte récompense. We get this other case wey e don lost too. This one na person wey dey pick am. Yes, this one na person wey dey pick am for that side so for Makepe. This other photo na person wey dey pick am for that side so for Makepe. Make we show wuna the photo. The pikin yi name na Dense Happiness. Dense Happiness na the pikin that, the pikin for that side so for Makepe. E get na 14 years and dem say the pikin e dey talk fine for English. E comot for their house since yesterday and e wear some white clothes and dem say e dey so, e get na short head as wey wuna dey see am. E be come too with yi small slippers for yi foot. So any person wey sabi this pikin, make e come for Equinoxe Tori House for seka say just now e try for tell we say e be dey stay na with yi uncle, but yi uncle yi name na Ankalin, na lawyer Ankalin, as wey dem write am for on top paper wey dey for we before. Il a été retrouvé au niveau du Makepe BM, une fille âgée d'environ 14 ans et qui s'appelle Dense Happiness. Elle s'exprime en anglais, sortie de la maison depuis hier. Elle est vêtue d'une robe blanche touchée de violet. Elle a les mini cheveux avec une paire de babouches bleues. Toute personne qui reconnaît la petite Dense Happiness est priée de se rapprocher de la radio Equinoxe pour plus d'informations. Elle habite chez son oncle et celui-ci nommerait Lawyer Enkalin. Enkalin. So, if you don see this photo and you sabi person wey this pikin dey stay with am, e dey for Equinoxe Tori House, talk for family say make dem come find yi for this side. Tori don finish this afternoon, country people dem. So so for say congratulate for you, Oga Bambon Magazine, for your musanga wey dem give you for May 20 for better work. Wuna hold am tight for outside. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte. Make e tell we talk. Sister wey be come run come dey to their house, Priscilla, na yi try for educate me say make I come here, at least make I come crusade, from crusade dem dey assist those of us who be displaced. I go talk say at least I be very grateful. I thank the organizer and may God bless them. May God give them more power to assist people like us. How I take for come Buea na say a nearby village wey dem dey call am Baba, close to Mbonge wey I dey. Attack be dey dey Friday night, wey before the morning, about 11 people be sleep die body. So from there we see am say we are no more safe again around the place. So na why that I say no, make I better. Yes, and the person wey be dey for before this strong prayer and for help some of the people dem wey dey so dem don run comot for different place come hide for Buea for seka this palava na Reverend Father George Nkeze. E be president for CUIB. Make we hear yi talk. The Catholic Gberaka Ministry na ministry wey e dey for inside Catholic University wey e dey help for train entrepreneurs with some spiritual value. And one of the things wey we dey talk am na say prayer be important. When man no fit see answer, when people dem don lost hope, when people no see any good future, we check say the only thing we need for do now for Cameroon na for go down on our knees or we raise up we hands for God wey dey for heaven for send yi power for change we country and for bring peace for country. Na the reason why during this Pentecost, we be put these 3 days of prayer. 3 days of prayer because we know say something no pass God. Nothing no pass God. And we for the Catholic Gberaka Ministry and the Catholic University Institute, the whole Catholic University, we join for strong prayer, for pray say make this thing wey dey happen for Cameroon make e no continue. Say make peace come back. And we also pray for this pikin dem wey dem no get house again, dem dey for bush. Some one wey dey for town now, wey dem no even get place for stay, dem no even get chop for chop. We pray say make God too, e look at dem too, make e hear their cry, make e open dem new doors, make e touch the heart for plenty Cameroonian dem, so that dem go get sorry heart and support dem. Na the reason why we be do these 3 days of prayer, because we know say even if thing dey bad how, nothing e no pass God. The Catholic Gberaka Ministry. Reverend Father George Nkeze wey be dey prayer with people dem wey dem don run for different village dem for seka this palava for Northwest and Southwest. Make we take wuna now so we talk chapter for Lake Awing. Wuna sabi say some pomporompom e be pass say Lake Awing e be don gas some gas wey e be dey smell plenty. So as wey dem talk say Lake Awing e gas some wowo gas, Oga DO Vian Melaka for that side so for Santa, e sef sef e talk say make e go with e own krokro eye, e go see am whether true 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 gas wey Lake Awing e gas na gas wey e fit kill man. So yi sef sef e go for Lake Awing, e go see am in the proper. Sabi say normal normal, some people dem say dem no dey drink lake water, but this one e go carry lake water for drink am, for taste am for yi belle, for see am whether true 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 this lake e gas e be be na one wey e dey smell. E drink am, no nothing no happen with yi. Even army man sef sef wey be follow yi too, e touch the water for see whether e fit burn yi hand. E mean say that gas wey dem talk say lake e be gas, last last e be be na big big pomporompom. So dem don warn say make people dem no dey make pomporompom for side wey tori e no even dey. So Lake Awing e dey kampe, water e dey tanap and water e shine, no nothing e no dey pass for that side so for Lake Awing. Some pa for inside that side e be talk for Mbu Stella yi microphone. Make we hear yi. When my friend dem call me, tell me say this one, man take oil, chop am over. As I say, Gone. Dem don meet up four die people dem na for that side so for some bush for inside Bamenda. Tori wey enter for we ear for that palava na say the people dem be wan run comot for village for seka say dem be dey fear wetin wey e for happen for weekend wey e just pass. Die body dem, dem meet up am wey dem be don already start smell. This afternoon too, we go talk so so talk palava. We go take wuna go for Mbanga, na for road, village wey e dey for corner road as wey you go for Foumban. The one na after wey fire e be waka enter so for inside that village so, country people dem. So so for tori for this afternoon, we go surely land for that side so for Simbok, na for Yaoundé side, for talk this palava rock wey e don cut sotey e dey cut people their heart. All this tori dem so plus other one, we go talk am this afternoon. Big Pa Talk e dey tell we say wetin? No matter how wey mami e bobi e dey plenty for inside, pikin e must to so so suck am. I say no matter how wey mami e bobi e plenty for inside, pikin e must to so so suck am. I dey turn back small time. Good afternoon again, country people dem. This afternoon, inside Douala we go start, we go turn back na for so so talk and for meet up or for show of big people dem inside Douala say wahala e dey for some side dem. Make we take wuna go for so so for this small pikin River Wouri wey e dey for Block 7 for Beseke 2, na for Douala 4 we dey talk am so, for seka say water e no get road for waka. Water e don be now so e dey enter na for inside people their house. People dem sef sef dem get for wear na big big boot dem for inside their house, for seka say water e don lost sense. E dey enter for inside people their house, wet people their thing dem. So e be na chapter say wetin? Company come fix road, e no open gutter, and even place sef wey water e be get for dey pass. E make am now so wey people dem for that side for Block 7 for Beseke, for inside Bonaberi, Douala 4, dem dey hear bad. Dem must to turn turn so for inside water. When you wan comot for outside your house, you must waka. Mami sef sef be enter na for inside water so, only for yi for come tanap for on top stone. Na for inside town these people dem dey. Na for seka say wetin? Road wey water be get for pass, road e don lock. Yes, the road e don lock. Way no dey wey the water e get for pass. So all water rain wey e comot for up land for down, e dey so so remain for ground. No man e no dey fit for waka inside this Block 7 so for Beseke. And na people dem this wey dem dey share boundary with army rescue people dem wey dey dey for that side for Bonaberi. For seka this water so, all man e dey check yi sense before e waka. Dem dey talk say when development e come, na better thing, but when development e come, e dey only come make people dem hear bad. Na for there wey question dem go ask am. Mami wey e dey shidon for inside that quarter, e get talk for talk. Satom don kill we so. We don dey for the quartier so, we don stay for dey. We never ever see witness this kind of water wey e dey for this quartier for the year. Na Satom don kill we because dem don make the road, dem come, dem no open we gutter. We dey suffer for here. Even way wey I fit cook chop for pikin give pikin no dey. My man dey for dey don fall sick. Wey na only the water, e don carry the water, carry am, carry am. Na him that don fall sick, papa. Way no dey we. Place wey I fit even stand sef, I wash even clothes dem. Every morning time, I don turn na bricklayer for begin go buy cement, kam lock hole dem dey, papa. We dey suffer for this quartier, papa. Make government too look for our suffer wey we dey suffer for here. My man dey for house wey e no dey, because don only carry the water, carry am, carry am, carry am. E don sick, e dey for bed dey. Pikin dem dey house, no way no dey we. We dey suffer. Look outside wey na water. Place for put food no dey. Kitchen na water. Backside na water. Commandant wey be come for here, na yi don say go flop, that commandant wey don go so, e say go flop the place, then open we that gutter. Kam reach today, e don go yi retirement. E no wan open we that gutter, papa. Na yi wey we dey suffer so, we dey beg government, Papa God, make e try way wey e fit open we the gutter for here. Make we with pikin dem, we fit live like other people dem as dem dey live their own house. We dey sleep na inside water, bed na water, all place na water. Papa, no even know wetin I fit even talk. Na corner for that side so for Block 7 for Beseke, plenty people dem sef sef, dem don run their house. Yes, dem don talk say better make the water e continue for enter for their house, make the water lookot the house for dem. So plenty people dem, dem don abandon house dem for sika say water e don run enter. Make we enter for this one for talk this other palava. I say the water e don drive people dem comot am for house. Some people dem dey dey wey dem don talk say better dem left the water, e remain for inside the house. Yes, as wey water e never find e road for go, na inside people their house. Na people dem that, dem don run comot their house. This one e own e wowo. I say the water for here e wowo. For sika say the water sef sef e don make the people dem dey sidon for the house, all dem don run comot. Even for this one na the same way. Wey e no for fit be for the people dem for sidon for inside house. Inside town for that side so for Bonaberi, dem dey so so suffer. Just for sika say wetin? Road e no dey for water for pass. So population for that side for Block 7 for Beseke, na the thing this wey dem dey see am. The water e don tanap tanap, enter enter for inside people their house sotey people dem don last talk say wetin? Na the place wey dem get for open am, wey dem no open am, wey water e no get road for pass. Yes, na the place this. So if dem for open the place, the people dem no for ever get problem. But as wey dem lock that place, na for there wey trouble come. So all kind letter wey dem don write am, all kind of letter dem, dem don write am for big big people dem, company wey be dey fix road wey block water. All big big people dem sef sef, dem don so so dey talk say dem never so so hear. So we dey talk for Ntone Ntone. I sabi say e dey look tori just now, and even sorry heart mayor for that side so for Douala 4, Oga Kum Frederick, your people dem dey hear bad. Try for check as wey you go check sense, you go help dem open road so that water go pass. Papa, you too tell we your own problem. Since 2016 wey Satom start the work, dem come, all house dem be broke am for corner there. Outgoing commandant wey be be for here, for Sapele here, wey na our neighbor, e go take the ground, come block we gutter wey we be get, we gutter wey dey flow. We no get problem. E tell we say for the outgoing commandant, e talk for the former chef de bloc wey don die say yi after that e go open the gutter. After wey e don finish, the people dey carry their engine dem go dem. Satom too, dem don work their road. See how the work kam end for here. Na we this we dey for here. If you look for here, I don write for commune, I write for DO, I write sef Chief Tanko don help for write. We don write all place. Na we this wey we dey inside water, all we pikin dem, even pikin for 1.5 year, e must wear boot. This thing don pass me because So na so this palava e dey happen for Beseke. We dey so so talk na big people dem say make dem try for see wetin wey dem fit do. Another tori for this afternoon, we go enter for chapter for Northwest Southwest. Na village that wey dem dey call am say Banga. Yes, Banga dey na for corner road when you dey go for Kumba. Fire e don burn all sides. Business place wey e be ever sidon for front, all thing e don burn. This one na after wey fight e be happen with the Kamamburu peoples and the other boy dem. So after the fight e finish pass, na fire e burn Banga. So place wey dem be dey ever make business, no nothing e no dey happen again. All man e don run. I say all man e don run comot for village for sika say fire e don burn one side so for inside that village for Banga. No one man e no dey again for Banga. All man e heart e dey cut. All person e don run enter na for different side. Na so so this chapter for Northwest Southwest. Village for Mbanga too, e don turn na kwakwa. Yes, kwakwa and other small small village dem wey dem don burn am. And sabi say just now, around 50 or 50 villages dem, yes, around 50 villages dem dey wey dem sef sef dem dey suffer for seka this palava burning for inside palava for Northwest and Southwest. For that side for Bamenda, na some wonderful thing. Four peoples wey dey comot say dem dey run for seka say dem dey fear say fight e fit happen for Bamenda for weekend wey e just pass. Dem say dem dey wan run go village. Dem no last reach village. Dem don go meet up their die body today. Yes, na die body dem go meet up am. Na dem that for Bamenda side. Dem say dem be wan run for seka say wetin? For seka say dem be dey fear fight. But dem go last meet up na die body dem for that side so for Bamenda. And you get the name dem na wetin? We get Ndaka Godwill, we get Ernestol, we get Randy, and we get another one dem dey call yi say Niba. All dem so, dem be dey na on top bike. We get two okada people dem and two other people dem, dem be stand up for on top the bike dem. After dem run, dem no reach village. Dem call village, dem say dem never see dem. Na yi wey dem wan see photo na for Facebook, say dem don see some people dem wey dem don die. When dem wan come now so, dem come meet up na all dem four wey dem don die. So no man e no sabi wetin wey happen with the four young boy dem. Sotey people dem don dey cover their nose. Na for tell we say e be don already start smell the time wey dem come see dem. E mean say na thing wey happen since last week. Dem be wan run village for 20 May, but all that time so, sotey 20 May pass, na today so wey dem don turn turn sotey na Facebook e make family people dem for sabi say e dey so, their brother dem, dem don die. And as wey dem wan go meet up am, wey true true na dem four one time, four big man pikin dem wey dem don die so for that side so for Bamenda, for seka this palava wey dem dey so so run run for fear for inside people their heart. We be talk with yi brother, sister for Tebi, Ndaka Godwin Nji. E tell we wetin wey e happen. For Bamenda with this my brother. All dem four dem, we and dem we stay for Bamenda. Dem comot on Thursday say as road no dey pass for through Bafut for say e go for through Moundou. So dem comot, dem say make dem take this side for, we no even know if dem don go reach or not. We last call now for the next day, ask am say dem don come reach, dem say dem never see dem. Na from there we start find out, we find out, we find out for there 2, 3 days, about 4 days wey na today now so before dem dey send me picture now for Facebook now say dey so dem don kill some four guys dem for this side unidentified. So dem dey for this side. Na we come say make we come check am before we wan come see am now. Yes, na sister for Godwill wey e too dey among that four boy dem wey dem meet up their die body dem for Bamenda for some bush. But now we be try for wan ask this sister say wetin all the four boy dem dem be dey do. E try for tell we wetin the boy dem dem be dey do. Make we hear yi again. Dem dey for town. The other one, my brother sef sef wey follow me for back, e be na builder. Then the other one wey na yi neighbor for side down na still builder. Then the other two dem na okada people. No, dem never join that group. Dem join that kind group wey dem dey first comot for outside for that kind thing. But dem be enter comot say dem wan go na for village. As the trouble be happen, dem dey run na say make dem instead comot dem for go for village so that make dem comot for that Thursday so that Friday make dem dey there for village. For that Friday so that make dem dey there for village so that make Sunday 20 May no meet up dem. Yes, so na thing that wey happen with that people dem for that side. We wan say big thank you for Jeannie Edmond and Boo Stella wey dey quick quick send we that tori for that side so for Bamenda this afternoon. Now so for side for Buea, sabi say inside this palava wey dey, big big prayer don happen. And this prayer or thing wey happen for Buea sef yesterday, yes, for Buea side dem, country people dem for that side. Yesterday for Buea, e be dey na some kind thing. I say some wonderful wonderment wey pass for Buea, wey some two boy dey enter for on top okada. One boy, e comot, e go meet up policeman wey e dey look out place wey dem dey transfer money for that side for Molyko. Na so the boy comot, e go say e dey go fight with the policeman. One time, dem call police people dem, all dem sef sef dem run come. But before dem wan come, that boy dem sef sef dem be don already enter for on top bike, enter for Sosongo. So the other police people dem, dem come for come helep their kombi. Dem come wey e dey so that boy dem, dem be don already run. Sotey now, no man e never fit for sabi whether na thief boy dem or na the boy dem wey dem dey talk say dem dey wan bring confusion. You see that police motor now? All dem dey comot for outside, dey go for place wey dem dey transfer money for inside Molyko, wey that boy dem wey dem be come for come seize gun for policeman, dem be don already enter for okada, run enter Sosongo. So after dem comot, all the police people dem all dey enter back inside their motor. Na we far away eye e be dey try for see all the thing wey be dey pass for that side so for Molyko, for just wey e wan enter for Buea. Na for there wey all the thing happen. Na for there wey that company wey dey look up motor e dey, money e dey dey. One time police people dem sef sef dem try for run for see whether dem fit catch that boy dem, but sotey now we never fit for talk wetin wey e happen for that side. So so for inside Buea, for inside this palava time, the time wey all man e dey cry for that side so for inside Catholic University sef sef, prayer e be dey with some of the people dem wey dem don run different different place dem. Yes, dem don run different different place dem only for dem for come hide for inside Buea. Sabi say village dem like Kwakwa, the one dem like Banga and other small small place dem, dem get some their small small problem dem. For seka that one, plenty, I say plenty of the people dem, dem don pass, and for seka that one dem don run enter for Buea. So dem be join dem all for say make dem see as wey prayer e fit pass for that side so for Buea. We go, yes, na dem that. E be dey na time for be barika, country people dem, na big prayer people dem wey dey call all people dem. Most of the people dem wey dey dey na people dem wey dem don run comot for different different village dem wey fight e don dey happen for there. Some one for seka say their heart e dey cut, all dem dey come meet up for inside that side so for Catholic University. Big big prayer be happen for 3 days before Pentecost sef sef e be happen. Na for say wetin? Make dem continue for prayer, say make Papa God e try for see as wey country e go happen straight. And some of the people dem, as wey I talk, na one dem wey dem don run comot for different place dem. And na the Beraka Ministry sef sef for inside Catholic University side, e gather people dem for Buea and other one dem. Na some of dem that wey dem be comot for seka war for different village dem, wey dem be try for dey give dem small small chop so for that side so for Buea. E be dey na small day for prayer for Papa God and for helep people dem wey dem don run for different different place dem for seka this problem wey e dey happen for that side so for Northwest and Southwest. We be talk with one person, one of the woman dem wey e dey so, e too e run comot na for some one village.